Kardom nili Samson teron la pen pining we talk so on 6 idul ding ding tharo sirat trok kebra pli ki chok long nga chitong dun akai SRJ ka thar retired IAS officer nang le pandam ke pothot ding thulo la pen to thulang ri tumolong Rajan Timung APHLC treasurer central committee nang le panda ninga klong pen ding lo la pen to thulang ili tumolong pining we depend rong pi anang le ke APHLC long office secretary lo asinang le panda me ninga klong pen ding thulo studio long kiwang thopot Tasi pining we ilitum dasemet athip yalam kache thandam kang tung ingdeng ilong ke lahan lo ilitum horkimo hake cheng pen langdam lo pulutang te ko mara political made ko mara charya song tum se dasemet constitution aron ke kroidam delo la so putha 1969 aprang pen lo la pen 1969 hut ko machi hempre ka reject dum lo la pen non andame hempre ka reject dum na political party tum do lasi keceng siabang ke nili nangle phanse aju bosa lasi 1969 hut ke nili tam hang tektelang la pen halabang so hurkimo bang ke nangli si klardak men chini ji jasemet halabang so hut hemprek nang nepu kipudun lo bake kham khedun lo lasi la so puthaksi nangli than non apor pilo Lake tuwi hata ningjelong lo ilitum upon autonomous hill state nam pidap lo 1969 aningkan athema Karbianglong la pen NC Hills penta APHLC dopik la pen Ladakh APHLC a district committee ta do da Karbianglong ta do North Kachar Hills ta do amad la APHLC pen election che dandun lo autonomous halasur ki autonomous state leke wanji pugali ke wanji pu ke hill state pu separate hill state si wanji pu amat wanji pula amat election hutke la Karbi atunge election pu kopia thema la so alam ka chini ne pot lo jo amat election pulote phak o ke chu hor ki jun poisa ka chu hang dun la so alam si ma tha cho amat hill state nangji pugra ki pudun atum kachu hang bom atum phanke election along paperem det titi amatsi hala ilitum phanang pidet lo anke democratic ateng penke election ke hai atum kopi magi pu lasi ke nangji lasi kideng nangi government atu ba ilitum antalo amat election ke hai atum bangke hill state nang ni puko hemprit nang ni puko itung ke asam amunit itung asami samunit aposi itung ke asam long si donang ji puko amasi hala bang sohut to we hata ninggelo laso alam laso no hill state no rest po kitab along no hill state no rest po do no hill state no rest akita la keto ko bangke ripple kindia ahud isi alang li ya Mizoram a governor la pen ahud isi alang li central government a minister alan la so apar pharo sira in koi rahini pen in koi ra thomalong do la da keto la pohelo the whole paper on the autonomous state plan included a paragraph giving an option to Mikir Hills and North Kachar Hills to join the autonomous state. Isi a plan dolo autonomous state nangi PG aphan hala sohut hala rak pulon te Mikir Hills pen North Kachar Hills to man ke pachong vai ana athema election hut ke nang ni pusi pu et lo munit atu athema nang ni po atum han si pe hai lo ke lapen landan nili isia question anggar jidun gantung la hello ke damtang ake hai Daniel Teron SDC songja pulo alangli ili APHLC party fan jasemet ki kham kheson du mane ki bo hala bangsor APHLC party tum hemprek reject dun dat lase lo teng pulo tang te 2/3 majority dunangji sarkar tum kaching kiji pulo tang te lase hala bangsor bangkwan si Karbianglong autonomous council pen MAC arpu ke deng dun lo APHLC lan salam ne lipi judet la ho la sohot la se Ladakh unfortunately at the instance of
Mr. Sotro Singh Teron, a powerful minister in the Assam cabinet, and apparently whose authority wielded strong support, the two hill districts decided to remain in Assam and declined to opt for the new autonomous state. Sotro Singh Teron alangli aja kong tepik abang minister cabinet minister Assam along lapen alangli pan ke kroy tum dopik hala suhut amat alangli si la alangli leadership pensi la district ini atum ke autonomous state nang ni pudun kok lu la da ke pu la pen ke lancot takalilang hala bang suhut kongres atum si council along ta cepahem pu la pen ke mo pen nang li pu bom 2/3 majority 2/3 majority nang vek ji hok lo 2/3 majority pulo tang te bang thom ke bang bong pen bang ko an polo ho bang kret rock 2/3 bang kret rock tu ke nang ji pu du nang ji la an si itum autonomous state long unji hala bang sohut aman meeting ke do hot la bang thom kep ang bong pen bang inkoi rasir kep ke autonomous state nang ni pudun ko la bang inkoi rasir kep ke la ke congress ai sel raidang inti inut wet APHLC ke dodun ke amat alang li ke pupu sita abidia bedat lo la masih alang li walk out that mane ingtan nang bar plot lo aning ti un ana ning ti amat si Joning rilo nang dodu nang jipulo itum duna nang pulo kroy credit lo amasi alang li aning tia masi aneliga chinia tengke un an aning tia masi alang li ingtan nang bar plot la pele itum athema arlo le do sita chini lor lo ke inurvet o hempreg nang jipu pudun ke APHLC na kasi dat main klar pi lo la lo teng litum lang dam lo pulo tangte hala bangso ningkan ho ke APHLC fan autonomous state reject dun det puke pune athe raidang inti inuvet athe majority alam si government atunta arjuji alam rai denji bang kora sir ke alam se arjuji mahla inuvet alam se arju po di kalang la la sela kopune inuvet ajoine sela an aning chilo hongwang jilo ke di ala bang kora sir ke batunta pine bang kre thro bak chedon dun bonta itum long lo ilu tum long lo po no chedon nu den mati chedon ne demokrasi along ke lagai majority si lang ye kan di mati ade majority alam ke hang nang ko ke majority amunit atu la pole ake ong amunit tum ke nang ni pusi pukok lo hala bang so ke non li tum APHLC fan hala so hot hemprek alang tum si deng nu det puke lage ke pacho bai the pacho bai lo raro fan kapamang alang ki mo lang na pami medera masih thantap phantu boyan lo kalang lo na sila sono bangke la bangke lason claim clear sia ke meji kalang rada phan ka pamang hu bang ke hadi kachu be alang ka ningje bang ningje ye der nangi alang li hala ka ningje hota ningje je pin da me hala meeting long ta kani rada phan pachu be ji po aning chi rot kut pen si alang li pachu be er ko hala bang sor ni meeting alang kalang la si la bangke hemprek Indonesia apor ki mo la hedi la pen non Indian constitution long article 19(1) d la pen i long ke tok do hala dak 19(1) d long bangke ke tok la son hen lo inglong asu mane inglong a khaitum schedule tribe adjustment Assam bude heda ke tok Assam alu la si Assam along riar lo ke itum langnam lo pulutang te district long ke adjustment ke non amat amenek lang dong ke NC di lapen Karbiang long lapen non ap hitu bang Boroland di katum klang dulu la si ladak la so long ri ki thoma long bang ke che ke biaso dum ke la article 19(1) dia long bang ke nang lud long li pusik to lapen 1 ia long bang ke hemri tanang chikim long li ada ke to tang te ko pia posi non nili kongres mande delu da Karbiang long political party ke do anatum kopia posi autonomous state alam ke ningje sita hala article 19(1) di la pen i alam ningje hede la hello sa non la ke tu nang li tu na puhor tamela por lo la ba lage mane abinong et ke lage li tum ke ladak la mane li tum man 6 sidula long ke mo penang le pulu mati di long le ta ili tum 6 sidul
lake ili tu apa senang pilo mati ante ke che so tum ke lada ke hem nang chi kim long ji ke a long lilo lake abi long et ke setame ili tum polote ili tum jongnam de tu e sik sidul ka pa phuk nai ke congress atu kalang nili ke chini tu na tenge hai ili tum ka to with long from athema ba tai halang li tum Woreng war sai ki pipen danglok ba longlip hilang apata kadu wepen danglok non la judicial court nang biko kala tuma bidi latuma bidi do la puson mati lasi kidamtang antame ilitum hala so pen litum le intang kring puson te di ho la ki chi so tum pini ani longlip hilang ada hem nang chi kim prok long le je polo la sila nam hai isialam article 19(1) d la pen 1 e ke basic structure lo tum lang nam pute foundation lo akhe itum hemprek le hangi kusita ang tan ben ke wa tum influx khang khe bolote mo ke kopulo itum hemprek long da tal ham ni taman ki tum ki plungun pola kala hemprek sila lage level lage itum kai ta che than lo la pen kai ta itum reference example la pilo lage tripura ateng sinang mampu kusi tum pu galo sitame la bangke bidigang ko la pen isi bang ke di ho non si ilitum lapu ilitum masara kaya lang lipen jok si ilitum han emek na ingtul las ba so sik sidul palam the halatun da purhi heden matidi in chat dam de matidi ha lang dam de kodak si keto halalu ke chok che ki lapen ladak ni si bukan tung ke lalo pinangan tung ke Indian Constitution se langchot hala sik schedule bang lang le de la si la hini ta itum lang nai la sini li rada pan example piwade ti lang ke thalong ta Indian Constitution ke Apollo lapen 6 schedule ke asopolo kusin example ki pi ate 6 schedule lo bangke pinangan aja ko ngabide di nonson military police aja ko ngabe electricity board aja ko ngabe finance di direct itu ngabe lapen dak chief minister da itu ngabe di ate state long de lang mati lasi pinangan tum ke Indian Constitution lang dam po hola bangke as a whole general fancy bangke selam pi pina ke jong dam aposi 6 schedule bang purdam de pulodam de di hala long lip hilang lapen itum inglong aso aja ko ngabangke details pen kido ke la 6 schedule la long sidoko la hello itum ratu machini da si la congress tum 6 schedule ka pi phuk ke cheng ante di ilitum kar biang long aphan ke cheng ante 1953 machi pi phuk la interim council mane temporary council ke selam det pen hala suhut Assam Land Revenue Regulation and dunde la hello ka pi phuk ke cheng si lo isia bangke la pen ke isi ke cheng sia bangke la interim council long matalo athema 6 schedule ke paragraph 20 pulo la ke tribal area la ke tribal tomphanan nat jipu amar hala temporary council long bang pli schedule tribe kalia tomphanta member pinchong pode la hello ka pi phuk cheng le amane ala deputy chairman pide deputy chairman ta Janardan Pathok aphan la ta tribal ta kali tribal ke aphibi koklo ahom asamisan ta dakte boktare asamis ta kali ha borpetta pen thulang ke wan ke lada esa langam tha itu langam sina hai government kachari long por bangke laso house long ke thena ke chairman lo chairman adun ke deputy chairman lo lasi kando ko pen la member sang bong pen ke thena si ke cheso fansi arpur bang ke pek chulo congress jo matha ke lapen non ningkan krepo ilitum congress fan apor pian di raratum ilitum chot kali raratum karmiang long lapen ensila raratum ke pe hailo ningkan krepo lage article 244A autonomous state lage 1969 hosi a provision bi pon ko di Indian Constitution lo do puoi hisita me article 244A a provision do ko puoi hisita me Biren Singh inti ake hai ke XMP ke alang lige lam hisita parliament lo ngani jitende la sidak pandak lang daglo alang li tuma party hen lo constitution aron karkan nailo kalang lo ahbo la pera ko puthon lang nan sina Indian Constitution long article 52 part 4 long ki toke pilo halada point 1 long ki pugela hen lo constitution alam la ki thek kere tuma alam national flag la pen national hala ko piloma pui ho anthem di arju vegni duties lo lake article 51 di article 52 of part 4 of the Indian Constitution di hada ke toke
to abide by the constitution. Constitutional lamar ju vek ni noble thoughts mane iltum Ambedkar, Mahatma Gandhi tumke talk these are lahai itum phanangi bi Nichols Roy 6 schedule architect ki thebe thenga abang pulo lahai alam pulo tangte constitution lam arju vek nei kroy vek nei lage Indian citizen tum an tapi ni paper lo la tum kroy krete la si semetang nak ti la tum non son MP ar puke deng ni CM ar puke deng EM ar puke deng MLA ar puke deng hadak lo thuisu ot se ni tum Constitution aron basic claim po pualang tum semi ke deng sidame la sorting bala tum pa fulfill fe mate rada phan ke chong thu esong si mate la si la dak na theklong no alang tum ke ang hoya phan chot jak ko phan si la tum kiri chot rada phan ka chong thui lok asai si ekte Makola Congress dum siksidul ka pi phuk ke cheng ante ke cheng ke halalo adun thu 1959 ang bong hedi akahin no Allah lok se salam na siksidul phan tribal ka leader atom phan our sai ki pi hedi la pha our sai mane tribe atum apa hala tum phan our sai ki pi phan lok se Allah ta salam hala bang akhe atum dak beha bepar nang pasilam long nang ji pusige kaselam ko prange inglong aso tum phan bepar beha bepar kaselam aphan allo bang selam thu thede alang tum kaselam thom bang ke che tum phan beha bepar ka paselam je phan allo se alang litu 1950 54 53 54 malo masih selam tu pit apulan chota kalilang long lege bang phan ke jet tapi nang ni pusige pulong aga sikidul la long ke long lege pipede je phan se sikidul da kaselam lo aman 1959 aningkan parokri sirkebra phokebra sirkep aningkan la congress atum lo council la long laws aron kaselam thu bang ke executive committee aning hang lo te ke chia tum phanta long le aplang le pc ta chok puta aku section 3 long angding so angding pi ke thom along pe pass to that lapu angela so lo bangke non ne li legi pu alam chot kalilo la bangke high court la pen supreme court along ta la ke chok chi pu etlo la ke war chor nang ji pu etlo ama non Congress tum ke lagi ame thang si claim lo pala tu war vedet lo non BJP ka chi krong tum la tum bangge itu apartheid muchot lo kar be to man ching hong muchot lo pu ke pu tum bangta war thu the da khang jang la bu yo ke bi thu ke war thu ji li no long ke hala NRC long amen ka vi tum man ta long le ke ron thu lok si claim tu ke hala ani simalom ne li ke theklong hala kopli IMC है पवन कुमार है hala ami thanga Facebook timeline long se kachit to bangla son ho kar biang lo autonomous council pen la PGR along le bang phan ke bak ye phan claim bom lu pusi पवन कुमार amasi ami thanga Facebook long kachit to ha bihari si putu itu long le mana sinang ba ni pen nang bar pli abang si karbiang long along li ron nang pu putu ala maksud nang ba thi da CMEM tunggela ka pheri si che kop dop da no na matan nang li Facebook along Pawan Kumar pu langra timeline along pu arlo profile langra lote theklong ji ga ala ko boy langhur tamil la salam chini nangi lapen ison dolang Purdak lo de hinia sondo itum ke theklo 6 schedule as its first enacted with Sidoji lapen 6 schedule as it exists today pudo lasila soni pangbar amote koson si itum phan government tum power nakang than mala sohor mu theklong hoito lasi kecheng si hot ke 6 schedule as it first enacted pulong ke toke halada paragraph 2 sub paragraph 7 andeng pi hini andeng su trok sialo ni council tumle jongsi aron silam lo pulang tante governor approval nang ni council pensi ajara sonda claim dia pu sita nona banke governor long approval nang ko la si koson se power ka chiwar lo lata 1969 ani kan 1969 pelate lata congress le lata congress pan pupe bu taune
Ningji je puta one. Pulute kache sorsar lo hello ke the puji. Kache sorsar ta hala alang tum ki claim ki chok che jo ne si pini ke li tum sum ikrum lo. Je than the puta apur ki mu chi chini nei puta ili. La so ki sum pen ko pulo kache pa jo. Kalang lo. Ate di hada approve marade WEF pudi W.E.F with effect from pudu 1969 running council with the approval of the governor pula tum hala bracket dui ka insert dun hoda la si 1969 na husi a power kache warlo hala law ka selami phanta non ili tum governor lo approval dam nang ko this are 1969 la si ho alam lo furkimu ke chichini vek nangi la thuke jok ab munit se ta furkimu ke chichini vek nangi la si isia ki tablong ke tok do a ho matum ke a furkimu che tok wret a methang a family a methang a hem hedi a hem tun alaman ta la tunge che tok attiti pir the thak la tum ta advance pick la son ke pusada ke tok do ki tablong ante la athike itung furkimo ka chini ke la ke kenang sot walam la sin non het ta ilitung pulo furkimo ka chini ne pena jo APSLC ti hempre ke var puturong ke wana tum hansi ke var ke pu la bena la ke var ve to bam hange akoi ta pitu the de kamjang la alang li furkimo ka chini ne por la la sin non ilitung ke alang li phanda ke than la ho ilitung ke lang selet kali lo Ilitum furkimo ka chini ne pena jok ke non ilitum ladak aprang ke la Karbiang Long district pu amen aprang ke ladak ke ihinana thu ke Meghalaya lo lapu Sipsagar district lo Nagaon district lo setame laso Nagaon district laso Sipsagar district laso Meghalaya bang paro tu nang pupo nang Nagaon district thanchet ihi Sipsagar thanchet si Karbiang Long ke selam tu si bang nang pulo ili mangudun prong kalang bo lasi furkimo bang ke kachichini ke kenang sop ke lapen dam thunang non het jong itum chi than lo paragraph 2 sapara 7 ateng council atum si kopilama council pen jong si law pass po law ka selam tang ormu ase approval governor along as rida kanam nai signature arjudam nai pusi hada ke tok doko la si pinanga na tumbang pulo governor doko ke ko pulo governor approval nang pidendi deji pa ningi bido ende lada tum charjudam nang governor phan ki bi ke kopia phan si state long ki bi lo how masih depend nang li phan sinon labang soalam tebang nangkar julo ilitum isia det along governor itum isi non itum Assam state along ta governor bang ke bilo governor ki bi bang ke la ke isi administration along kapalang cari du je han la ke la se lada non son la minister atum ke claim ke dam la maso kaduk kawe a department tin along law and order penceng lok ke lang cari dun ji phan lo la se non itli tum ladak Karbiang Long autonomous council ta la emithang along legislative department dolo la pen executive ta dolo executive jong se cheparai lote legislative pen la bangso aron tok den lote la governor ke la approve dun lo kancha ki pui ke executive committee tum pucharan velo kala Ade governor ke titular head binang ke ingke pinangan tu manggil lata langnam krang lilati governor ke nang pidende ke bina walam le inde hala 6 schedule along 153 page long memang tok doda the governor should act in aid of the advice of the council of ministers tok do pinangan pulo governor atuma ning hang link claim long pu antala hokalam kali discretionary power ahok lo governor long do de sidame even the governor cannot go beyond the constitution kali magala sir constitution upper ke lata latum governor ta claim tablong le ate council of ministers bulot itum sumrohang da one of he is one of the council of ministers di HAD lo ke dia la HAD minister ta pudun long po governor pan pulong po la bangso jitu paragraph tu sapara 7 ateng ke implement vek nang jipu pudun ulo alang lita ala pen inglong district pen kidun IMLA tu anta pulong po governor
La pula si governor kroi krede jike pu ili claim clear kusi jike pu dam lage lage aning chipi bi lage thang be ke claim kang tung te ba aning chipi bi lage claim dam lang tha claim tha lo long tok tang det ke claim non bang governor yung si kroi krede pulotang te alangli constitution sikar kan lo mati di kasima constitution lo pulo council tum lo salam me pulo ben lo ta silam po ben hala so lo ka silam ita lata six schedule are luating si silam ni mati ang tan le silam ye lidet ke la an ke six schedule ta isi constitution lo ke constitution ka implement dia fancy governor ki bilo ke ante governor ke do lo ke lapot alang li ta constitution akam ke claim ke badha dun long le alang li jong si badha dun det pulo tante itum council tum pilo claim po council tum MLA MP tum ko pilo claim po alang li tum high court long damilang de governor law ting claim to that constitution are kandet pura alang li tum high court long damilang la pen supreme court long damilang alang li tum la si la non kache pheri governor kroi kride jibo po bangke la bangke chok chelo la bangke ili claim kletik claim clear kosi gi po bangke la ke chok chelo claim nang ilang hello bangke la le ma thadam pulote hemprek ta bang nang pipe de jibo pu ma do oi do kribe chok chedet po la bangke bang nang pipe de jibo pu la ben hada ke chief minister ke council of ministers sang bong head lo lage kalang te governor ke mo pen nang li pulo hok lo political science long ta do la Indian constitution long ta do titular head pusi governor puchot ka control ke state government led by chief ministers and ministers atu laga hokalam lo kasa kalang lo lasi itum ning binang nelo la bangke itum clear lang lasi clear nang la aprang si approach nang la governor long pilih nang la answer result bang itum long ta la so aki sungnai ta la so governor lang ke than nang mare ta la 1969 la hello la so congress jo ni bita approval of the governor ko pilih dun chok kalang lo governor alam che than na mi ke nang ta avelo paragraph 6 ateng pen power ki pitanga teng pen itum bangke council along si paragraph 2 sapara 7 na bangke lo pass governor phana judam ki pizita phala sohor bangke sidame 1969 na hoda bangke hala congress atum aja kong chibar hala la so more power ke hang more power la si more power mane jakong ong muchot ke hang dam hu ke chiri pe mi nangi ong muchot hang dam mut amat ong etu muchot wan thuro te la bange no mat ke litum therak me mi akam si claim lo hai therak totally sungi krung lo therak ta therak me lo batai krung lo athe hawla phurki mu pele lam ta non anda government tum claim om la state atum ta lo central union government tum anda claim om athe la ke iltum thelong lo hawla so 1969 ta more power hawla so ta than chet lo di jako la pen MOU hota hawla land alienation apu thak la do lo la pen president along si dam nangji pu hala bang so ke tok la du kalang du la lo de ala ke hala MOU chetok det pen the sixth schedule constitution sixth schedule to the constitution amendment act 1995 pudomati hala dak hala so article section 2 along section 2 clause 3 along hala dak 3A pudo 3A along 3A along lo 3A along sub clause 2 3 along hala dak top do je aprang ke governor along le damanta cho governor approval along le damanta cho non ke governor presiden along pondet nanji la pu tu jo machi pisung tu mucho mo pen ke governor lo ta nang pidun ji matang ka phere no ba half presiden along pondet union government la ke ASDC tum se claim lo la bang ke ari hi puchi chok che kok dam chek lo ha pi ke puta che kok on thu che la ke kacho bailam gali lo la 6 schedule long podam lo te la so kone ka chini ne polo la dama klang bom lo he muni tum pan mane il tum pe klang klite ka chube pu na pu bang pan pu tot varet pu mati di la si pu tot varet ke lilo ti hola dak si do kok lo yo la 6 schedule ape shabang 602 long 4th edition 6 schedule kita 4th edition 602 long a close bang 23 ala ne li hi check ta do yo la dak lo yo
ada ke presiden long pon nang ji pada ke tok tu la long lia lo bang long lia lo la pen hala customary law pin ni ka selam ji ante ha presiden long pon det nang ji pusi dak tok tu det la pu ye anke matha da metha esona bang non mathala section 2 subparagraph 7 along non ilitum kiri bom election ka pedo law la pen ke voter list ka selam law long ke la bang ke selam sita presiden long pon akama velang non mat ke lada ke tok da paragraph 3 or under this paragraph under paragraph 3 or paragraph 3A abang si ha presiden long pon det nang ji akinang so nai lo akinang long lia lam lo ke akinang set nai long la si ne li ga ma tha ke di la ASDC ho the di ili tung putot kali ho athima rat asochini nangi non da itum chiri nangi non da chiri nai la ka pachiri thegya phansi ne li ga ning je ke la ki putot ji po khan kali kapachiri thegya pha la halabang suhun ne li ga chinia tengante bongo senna tum hadak dodun bongo senna tum si la so kam claim dun athima bongo senna tum si ilitum along li nang ki thidun ji ke ri ro tum lo ke la si la long li allo ka selam ange ha president long pon det nang ipu pu ile ange president long le pon lu te alam amining pilo president a pha pinang nema president bang ki puji ke premier union cabinet minister si puji union cabinet si puji ange union cabinet along ke itung ke cabinet minister ka che plan dun jian da boy khilang patai si biren sing ing tia ke hai deputy minister ange che plan dun long lo lana ange president prime minister ke che plan dun ji ke la ken ningkan surita il ti dun kar be dun ke che plan pli lang po la puyo la si la ke ili ke lang sel let ta kali ho ning oi nang ne ho la bang he di ne li ka peri kang tu athema non ili tum ka do eta autonomous state separate state ke hangya fancy a group ta do habit ta do pusi arlo ke do tum ta do pu pini ni ta do lang mati dolo ne avelo ne bang ne li pu da oi der no seta bang police sum ri pu ange hala tum anta so hi pi da mi me ne mati la si mo hala so hi ke ji pi dum hon agreement tok don bongo se na tum papet tok rong lo te ki kalan nasi 60 dolar jako ing than lepo kachere ke nang so la so bidia bang ke ha ke cheng pensi bang foundation hot pensi la so bidi lang no bang nang claim bom la pen on dai ton ti la pen kachere nai ke la lo non talks do bom tum ta do de la hele ke ora song hong ke bang tang tum ta do la selang le tum han chuning ri padikrim lo alang le tum ta me advisor bidi sarkar do ka be tum ta me lang pe me constitution ing chapa me pensi la mo owe tum ap hiya owe tum ki sung se dia ja phat hala bang ala tum tame matha parsik ponai busi ni tum ahin pen ba nili jongjung tame chuning rilo la pen dang tu philo lang non pinanga na tum pulo bail tum ta theklong lo hemprek ke hang jolo sitame a procedure chok chi kasi hala sar long kiring ti alang li tame hala lu thui so long tok lo rit ke pan ke no pak masi no pek no kek pon rong ani no de ubi suri walang li kitok alun da do la si non ili tunta constitution lo provision ang pia lo 244 e nang pia lo la pen article 19 1 d ala nang pia lo ili tuming longa so tum desi dolong i puta sita kopia polo ningi de kala hala article de DE ta hadi mohet ke nilipur lo ata avi madumati la so article Samson Teron Hong Kong he puji me ne ya tu puji me ne ti di la si nili matha le la ka do eta la nangi la article 19 along la dak si do yo la son la nili tum constitution kitab along page 54 along late ki ninge do na ki article 19 D and E along pen clause 5 along dak ke to
Dahil lo ketok. Dahil lo ketok lagi Constitution of India long. Article DE lapen clause 5 along. Dah ketok du. Lagi tribal atum area along ke lagi bang akhe atum ke pape dodun long le det nang. Hem da chikim long le. Hem da chikim. Kalang. Lason du. Nasinilida purhi pidet po. The right of a citizen to move freely may also be restricted for the protection of the interests of scheduled tribes. The object is to protect the original tribes which are mostly settled in Assam. These tribes have their own culture, language, customs and manners. It was considered necessary to impose restriction upon the entry of outsiders to these areas. It was feared that uncontrolled mixing of the tribes with the people of others areas might produce undesirable effect upon the tribal people. Laga kacho bai kalilo. Nangli tum lang non article 19 1D la pen E 1D long bangke freedom of movement la bangta angtan ke tum ke dak lang long le pusipu. La pen E long bangke freedom of resident. Hemda kado kabe India long ri arduan ke hemda chikim long losita except ground of restriction mane ke kham khe do loi tum kapre ka khe tum nang kim long le pu. La senali tum Google long da doji nalsi nangli tum jong sinili tum phan chobai puna pulote hala Google long nang tum search ikya no hadang tum klada pen long pu. La si nona bang puthot dam thunan hempre kente ko pulo tum ki palong po. Already a provision ke data long le philang na pinang ni pu Indian constitution long na puelo la pen 60 dulo long mangala ke tok thuda mu cholo hodak bang lage pu yok lo sa. La si nona procedure bang son long de tum ki palong thek po. La si la bangke nang den le thanik la ke nili kaning jever ajir ding piklo nili hala jakas along ke dohut penta meeting along ning je piklo la ke ba ili tum pulo nang tum resign lote longji maha pula hadi kompisi nangkar jutu bom lang ma bang ke lo ka resign tu ke long edlo hala pi pasi ma thadam de maha Meghalaya sor non ke Meghalaya pulo hala bang suit ke Meghalaya puta kali autonomous hill state ke long ke pilo ili tum karbia tum autonomous hill state ke long dunra ke var ichor pe porlo 1969 aningkan lale lang damnon hala resign that lola election ke haya tum unresign that lo ili tum election ke thurdun sirkep pen dak ke thom ke hodi dak ke thom pen sirkep dak ke thom body ke thom pli sirkep pen pli lo te kolma bangkre ke thom bangkre ke thom IMLA tum dolo hala sud bang sirkep atung ke APHLC lo alang litung ke hill state hangvek lo hemprek hangvek lo amat alang litung assembly long dun lo Haidet pen 1960 Parokri sirkep ra trop kepra hinia ningkan ti dun long atum ke hala election ke ilitum ke toidun la pen kan nor kasar ke congress atum lo ke dun long congress pen si ke hai amal alang litum bange resign dun de lo or hill state ta kajo kado wetu na argument lata ako lata purkimo alam hala bang sohod newspaper long ke tok anta dopik lo sohod neli tunge pore dun long ate ke pe bachot ki vi ia theke Asamis tunge pinang ni puvaret lo me Asamis bongali tunge pinang ni puvaret lo hemprek pinang ni ang vai ho da bangsi nang ni pudun kok lo itum kar biang long IMLA election pen ke haya tuma bangke la puya lama si itum hala bangso arni pen si long le bin lo seta hala resign pen a port lock si hedi autonomous hill state ke long ilo 1969 la pen lanchot takali Telangana sota la pudak thak lo ili tum patai ko an lo pola salam kaning je po ko pusi ka chini ka tum te det ma kar hala la si arhipat long hedi bang ke tok long lok lo ili tum pa je kar bia tum ke okura po hedi murkho po la arhipat long choche lo arni si heta bang social media long ta ahomia tum hala
parliament angtan ke outside the parliament ma ke extra parliamentary lo lage hola da ke chief minister prime minister ta ave india da president ave lok sabha speaker ta ave ada ka chairman da ave lasi la ke rada phan ke pamang hunda la train booking ponpo ramlila medan jantar mantar da makam lasi la hai bang ton kok nei pilu le da nei lasi peneng me bangga ethela ko penelo la pen hedi to congress atun ke la ke aning hang hedel puna ante ASDC EHUDC lapu ang sikache song akhir kan tang lo di dobo polam la setame ahok pep hempre ka panjong sinang kinang bek poson hedi ho ting tang rak khang yang po an ke assembly long resolution pon vek po hai pon vek po yang si deng det pula te batai ke thom ba ke ponang ya kom athima lo long ke kai ta batai ke thom pu alam do la batai ke thom ba batai ichula APHLC tu nge batai ke thom ta li hai batai si ve batai siang bong si tai tum resign det nang po la ke aku election do thuji seta rat atum an la APHLC phan se pe hai thu et nang po aku long le det aku resign tu la pu yo ki vi nai ke constitution na long alam do la acha non het ako tini thu jang nang na non ni litum mo pen pu bom lo state ke hang alam pi ni arni si ko matnia bang pu la di ye la rehem beti 31st July 2013 arni hemik ke warat ke la ke 24 plus organization dupsi ke claim pu la di Dengau meeting lombo komatum no de la ningje congress dum no ne pilone kaningje dam BJP dum rokom kaningje dam la BJP tum ke la ke amethang tum ba la ko son ma pupo la so har arhipat along alam cheton ASDC tum mangsi ASDC tum ma ningje ako ke koi to ke ASDC tum mangsi ke koi Setelah bangke hemeki ke 31st July 2013 aning kan ke lake Jakarta velang 24 plus organization ke lake 2016 aning kan surihini ra ikrit throga ning kan si laka amhang ka petek lake amhang ka petek putakali rat atum si 24 plus organization lage ke tek ta nesi je plan det la bang ke ka je plan bang lage 2016 aning kan la ben miki ke lage 31st thom kebrai si jak hong po thom kebrai si surihini ra cricket thom aning kan lage jakas ta amhang ke khelang la bang ke jakas ke ni phli ofisi amhang ke tek agos clear ni si amhang ke tek lage la pot lage Jakarta sapan lapen 24 plus sapan ke koi bangke lage chok chelo la bangke atima lage sapan e checking ki pikhangya 24 man la lage 24 plus ahok lo checking ki picture phudun lok le to bang la bangke ele lam kaning jita hedi no si songja pu matela son leader pu ka chekrong i plon te hedi la tham tak tham ru pen ran nai nek dun soi lo te la hen lo ke thek ko kali dia nei ala ko pima hok khala se tham thek nei itum ke rat atum leader tum ke rat atum pan kaperi si just met ke claim nei kapachini ahok alam kapachini lo alam aron alam kapachini phurki mo alam kapachini la lok si tu claim nei athema la son ke claim clear pochi 2007 aning kan army tum ta pulo karbie tu nge kachini ne ta ke le thu pik ko tok la son la pen ha arhi pat along tok lo karbie tu ke okora pu tok lo la pu apen arni si bang atung tu lo karbie tu mur kho pulo che thak dun hai bang belu ka athema itung la son ka pilu kam si claim rong ke la si ilitum ka choning ri ke jada party ta me ilitum APHLC party to manta dei APHLC to alidar to manta ahok alam si ningje nei ratang no ke ahok lo bang ke to la si pening we bang apor olo posi piju dia prang isi rada phan ki thangang tung la hello itum ahok alam rada phan ka pachu bai pen lok itum hempek ta long ni la pen vanun ni la pen
parliament pen kumane ke kither ke hab doji ra phandi hala tai hala pen kemprek wan ni lasi ko puson ben lonte pulote langnam lo pulotang te tum constitutional alam pen ahok alam ke thas lapen ahok alam kaning je lapen ahok asai ke claim pen si muni tuman ning lapen rat tuman ning tum hai unji laheno lasi tum ahok alam bang tum kai kita ning je ver nei la hok alam itum ning je ver than ver loponte halaki daur satum anta constitution in chapo purpo heglong po la an si tum aning chiruji la si aning chiru loporang te tum muni aning haiun po la pen itum kado kawiason anta itum kelong nang ji itum rights do anta itum chelong po la si pineng we tokson six idol ingdeng haro sira trokebra plilong nang che tong dun aki hai sir jai katha retired IAS officer nangli pantame pothot choro part piglos studio long ke bang apot la pen do thulang aki hai sir rajan timu APHLC treasurer nangli pantame pothot ninga klong pending thulo la pen ke bang apot choro lo la pen aki hai sir depend rong pi nangli pantame APHLC asong office secretary ahin pendangli thot studio long ke bang pen lam mesen nangli ningi pathe lam nang thano potame choro part piglo la si talk show abang ni tum la pon se kang tom lo la si jirpi la pen ke theke dinga tum ke theke re tum anta nangli tum khe phan chima thara aho alam than tha muni da ningi tum haiun ji aho alam ke than bena jog tum muni da tum aning rat tum aning tum haiun po haiun si tum kinang je son anta tum chunun ji la si tum share ik tha unan pen la pen peneng we bangke nili tum la pon se kang tom lo ka do ko be panta ajo ke me ka do